Былыр күндүл күнүс дойду баар эбитэ үһү, үөһээ дойдуга үрүҥ аар тойон олорбут эбитэ үһү. Кини доҕоро Адьылын сир хотун диэн баар. Онон таххар күннээх охсон баран армастаах орто дойду олорбута эбитэ үһү. Көбөҕө урааҥхай сах барахсан саха саарын тойон сабыйа баай хотун олорбуттара эбитэ үһү. Кинилэр биир буоллаахтар, кини аата күүстээх-уохтаах Күндүрэмнэ бухатыыр диэн баар. Кинини кытта тэҥҥэ төрөөбүт үс саха үөскээн туос суохтаах, суҥханнаах, ньуурдаах Туйаара Мако олорбута эбитэ үһү. Ама дьэһэ боһо, дьэһэ боһо, күндү күбэйиэм, аар тойону аһаҕам күүстээх охтаах убайым, дьоллоох буолуу. Силлиэ түспүт, хоруо кытылыбыт, буспатах мунду миинин курдук Борук-сурук аллараа дойду баар үһү. Ол дойдуга биир харахтаах, хаспах курдук айахтаах, ардьаа тиистээх абааһы уола олорбута үһү. Кини балта түптэ кутук дэгиэ тыгырах кууса кыыс оҕо кыскыйдаан «Иэхайбын, чуохайбын, ииликпин, таалыкпын, көрсүөҕэ даҕаны кыбынаасы» Силлиэ түспүт, хоруо кырыллыбыт.